minutes ni veiqaravi. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi bogi vinaka edaidai. Rogoca, rogoca, rogoca. Biuta mai nomuni veinanumi ena sere me rawa ni votaki kemuni tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemuni kece sara na veiwekani dau sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei kemudou na ilawalawa dau sema toka mai qo, kena Junior Mala. Dou bula vinaka, dou sema tiko mai Royal Ann Street mai New Zealand. Vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi bogi vinaka nikua mai New Zealand. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Vakatale ga kina na, dou bula vinaka vei kemudou kece sara na ilawalawa dou sa sema tiko mai qoka ena yakavi bogi vinaka nikua. Vakatale ga kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni dou vata voli mai ena Viti FM Facebook page. Vinaka vakalevu kei na dau digitaki tiko na Viti FM me itokani ena bogi vinaka edaidai, e. Bula vinaka vei tavale John Naoko, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi vinaka edaidai. John Naoko, qo mai Vunimoli, tabaka toka mai o koya na malea, sobo na tilapia, e? Sobo, sa bau totoka vakaoti ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, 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 rogoca. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki ena yaua ni botiboti ni talolasa na veiwala, veisamei kei na veidredrevaki ena yakavi bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei Vasiti Buto ni Takali. Kalougata na qaravi tavi, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakatale ga kina na vakabula tiko vei iratou na ilawalawa ratou sema tiko mai qoka mai na vanua levu o New Zealand. Vinaka vakalevu kei na dau digitaki tiko na Viti FM, dou bula vinaka na ilawalawa nei Junior Mala Lifuka. Junior Mala Lifuka, dou bula vinaka, dou sema, ratou sema toka mai qoka mai Royal Ann Street. Royal Ann Street mai New Zealand, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM. Sila Kalou Daua. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi nikua. Ei, tavale Pasa. Isa Montego, bula vinaka vei Ioane Roqica Nadaku. Kei Amele Uluisolevu, bula vinaka marama taua, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM me itokani ena yakavi bogi vinaka edaidai, e. Ia, qoka ena dua na loma ni koro, ra dau tiko na loma ni koro qoka, qai dau nodrau cakacaka tiko o Pita vata kei Jone. Na gole tiko me dau laki kania tiko na kena vakayakavi o nodratou italatala ni lotu. Dua na yakavi laki gone yaqona o talatala. Qai dau lesu tiko mai, sa dau yali tiko na kena vakayakavi, rau dau mai vakavu veitalanoa sara tiko vata kei Radini. Ni kena vaqaqai tiko se sa yali beka tiko vakacava na kedratou, na kena vakayakavi. Bula vinaka vei Rosalia Tafeta Tawake. Ia, o rau na rua qoka o rau o Jone vata kei Pita, rau dau laki kania tiko na kena kakana. Dua na gauna qai suka yani o talatala na vakayakavi, sa raica toka o koya ni se qai dola vou sara toka ga na, dola vou sara toka ga na kena valeti kakana, na kena boulu. Raica o koya ni se qai pikitaki vakalailai toka na lewe ni ika. Sa qai dovi toka vakalailai na kena dalo. Kila sara o koya o Pita kei Jone, o rau na rua rau kania tiko na ke qoka. Koya na tamata kania tiko na ke qoka, qoka e tiko loma ni vale qoka. Ia na gauna ga rau rogoca kina o Pita kei Jone ni se tadola na katuba, o Pita ladeva sara o koya na siliga. Vunitaki koya na siliga, o Jone vunitaki koya wale ga ena boto ni teveli ni kana, se ruku ni teveli ni kana ya, e. Oti sa na kaukauwa ni cudru nei talatala sa tekivu me sa vosa, e. Io, drau cakacakava sara tiko, ni cakacakava sara tiko na vuivuigu qori. Mai butakoca tiko na kequ, kania tiko na kequ. O koya ga tiko mai cake qoka, o koya na qai sauma vei kemuni. Se na qai tukuna mai vei au, vakaraitaka mai vei au se o cei kania tiko na kequ. Qai sa kila sara ga, qai rogoca ga o Pita ni kaya talatala ni koya tiko mai cake qoka e na rawa ni kila me tukuna vei koya o cei kania tiko na kena. Sa kila sara ga o Pita, oilei, au sa tobo. Sa sega ni bera, sa qai tukuna ga o talatala. O koya ga toka i cake qoka e na rawa ni tukuna mai vei au o cei e kania tiko na kequ. Cavuka ga na vosa ni talatala, sega ni bera ga mai o Pita. Talatala. Kerekere talatala, kua ni anucea tiko. O Jone mada ga e vunitaki koya toka qori e ruku ni teveli. Sa vaka ga qo ka boso tale tiko o Pita. Ia cava tale kina daru botiboti, nanuma dua nomu like, dua nomu share ena bogi.